gav eo brasoc'h c'hoazh bremañ p'eo marv. C'hwi 'gav deoc'h? Ret eo lavaret ne oa ket ken bras-se pa oa bev. Pegen yaouank eo bremañ. Yaouankoc'h eo pa... Pegen yaouank e seblant bezañ. Yaouankoc'h eo bremañ pa'z eo marv. Ya, yaouankoc'h eo marv eget pa oa bev. Ha tost eo deuet da vezañ brav. Bravoc'h marv eget bev. Forzh penaos. Bras e oa. Memes ma ne oa ket ken bras-se e gwirionez. Gwir eo. Diaes eo gouzout. Sellit amañ, hag aze e c'hello kammed gant ar vamm. Ha me 'oar. N'eo ket kammed, roufennoù int. Roufennoù. Deuet eo gwenn gant ar marv, ar pezh en dije gellet lakaat anezhañ koshoc'h marv eget bev. Gwenn-kamm e oa dija pa oa bev. Gwennoc'h eo c'hoazh marv eget bev. C'hwi 'gav deoc'h ez eus peadra da c'hoarzhin? Ne, ne vezont ket o klask lakaat an dud da c'hoarzhin, memes pa c'hoarzhont. E mar plij, un den marv zo amañ, bezit dereat gast ar skor. Pegen habask eo, pegen eürus, evel pa vefe o c'hoarzhin ouzh ar marv, evel pa vefe bet un disamm. Oh, un disamm oa evitañ. Evel-just evitañ, pas evidomp-ni. Re yaouank e oa evit marvel. Oh, yaouank, yaouank. Eh, atav 'vez lavaret diwar-benn ar re zo paouez mervel, re yaouank e oant evit mervel. Evit bezañ seven ha poli eo, ya. Re yaouank e vezer atav evit mervel. Nemet pa vezer kozh da vat, evel-just. Ba ya, evel-just, ya. En oad eo da vervel, ha na degouezh eo marv. Deuet eo an eur evitañ da vervel. Kemend-all a draoù en doa c'hoazh da lavaret dezhañ. Ah, sur oc'h? An dra-se 'vez lâret. Eh, mut eo chomet koulskoude. E mar plij, un den marv zo amañ. Bezit dereat, gast a Me 'm eus anavezet anezhañ bihan-tout. Dalit, ne oa ket brasoc'h eget-se. Ah, sur oc'h? Marteze e-mod-se. Pe mod-se. Pe mod-se ma fell deoc'h. Forzh penaos ne oa ket brasoc'h e-giz-se. Ah ya. Pe-se. Bon. Ah ya gwir, hein. Ha pa oa bihan e oa bihan, ha bihan kenañ neuze. N'eo ket diaes. Pa oa bihan e vije kredet e oa ur plac'hig. Ya, ur plac'hig vihan zoken. Ah, gwellañ, gwellañ. Ah, n'eo ket drol, tout ar baotred vihan a vez heñvel ouzh merc'hed bihan. Ha evel eo tout ar merc'hed bihan ouzh ar paotred vihan, n'eo nemet diwezhatoc'h e vez gwelet an diforc'h. Ar re wellañ a ya kuit da gentañ, atav. Oh, ne vez ket gwir atav. Hag ar re fallañ a chom. Ne vez ket gwir atav kennebeut. Piv en dije kredet Gwelet 'ma anezhañ ar sizhun tremenet. Ya, ar pesk e oa. Hop, marv e oa dija ar sizhun tremenet. Ah ya, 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 faziañ a ran. Pemzet zo dija e oa. Met lavarit din 'ta, perak o deus gotozet keit-all evit lakaat anezhañ en toull? Peogwir d'habitude alies-mat hein, allez hop hop. Pezh zo dija oa krog an Ankou ennañ. Tamm ebet! Non? Pell alese, yar pesk e oa c'hoazh tri pe pevar devezh zo. Ya, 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 kredapl ne gomzont ket diwar benn ar memes den. Ba, sur. Ya. Kement a re varv a zo bremañ. Mais kaer eo. Marteze en dije gellet dont da vezañ da skrivagner a-zoare, ma ne vije ket bet marvet. Ne vo ket gouezet biken. Ijin eo. Ijin eo a vanke dezhañ. Ne doa tamm ijin ebet. Ne oa ket aketus, ne oa ket sirius, ne oa ket resis, atav eo bet. Skañv. Feignant! Ur sachad-ra. Ul lampon. Ur c'holboed! Un dever-gouloù! Ne ouie ket lenn zoken. Ya, met klemm, klemm a ouie ober avat. Ha evit klemm e oa barrek. Un dervezh emaout amañ, ha plom! Un dervezh all, aet kuit. Ya, ya, evel-just. N'eomp nemet nebeut a dra war an tamm douar-mañ. Ya, met lavaret din 'ta, gant petra eo eh? Gant e galon? Bon, benn ar fin, ez eo gant ar galon ez eer tout. Pa vez yar ar galon e vez yar an den. Ya, ya, met pa ar galon chom a-sav n'ez eer ket gwall bell. Ha pa vez mat ar moteur e vez mat tout an traoù. E ouie koulskoude, e-giz ma lavarer, ma ne vije ket marv e vije bev c'hoazh. Ya, gwir eo, met e peseurt stad? Oh N'em bije ket bet c'hoant da vezañ e plas e avu. Nag e plas e felc'h, nag e plas e bouzelloù, ha nag e plas e stomañ. Nag e plas seurt ebet ma 'peus c'hoant da glevet va soñj. Ne c'houlenn netra diganeoc'h. Oh. Ne mije bet ket c'hoant da vezañ e plas e skevent. Va Doue, pa veze o tizaloniñ, va Doue, pebezh c'hwezh a oa gantañ! Oh, e Alan, oh, a vije kredet lavaret e vije. Ma na lavaret ket e vije lavaret. Den barv zo amañ, bezit dereat gant ar askorn. Ar pezh ne c'hellan ket gouzañv eo ar flaer a oa gant e dreid. Hep piv 'neus lavaret an dra-se deoc'h? Tout an dud a lavar an dra-se. Erfin, an holl re a oa tost outañ. Ne oa ket bet tost outañ. Flaeriañ a rae eus a-bell. N'eo ket ezhomm. Ne vez ket barnet un den diwar ar flaer a zo gant e dreid. Ah ya. Ha memes ma'z eus flaer gant e enoù ouzhpenn? Met flaer e oa gant e dreid, met barrek e oa an den. Alato, n'eus liamm ebet. Moaien zo d'an den bezañ barrek ha gwalc'hiñ e dreid memes tra. Hein? An eil ne 'z a ket a-enep egile. Hein? Moaien zo d'un den gwalc'hiñ e dreid, hein, bezañ mat da netra. Ar wirionez zo ganeoc'h? Un den farsus a oa, peadra da darzhañ gant ar c'hoarzh. Se zo tarzhañ avat! N'en deus ket bet chañs. Ne c'heller ket lavaret. Ya, laouen e oa dija pa oa bet. Klevout a ra deoc'h emañ ran ar Warzhin aze? Ba, er stad-se ne vez ket alies e vezer gant ar Roan Warzhin. Hein. Ha gwir, ya. Ne anavezen ket anezhañ zoken. N'ouzon ket pe anv eo zoken. N'eo ket diaes, n'em boa ket klevet anv deus outañ james. N'emañ ket hoc'h-unan. Ober petra emaoc'h amañ neuze? Ah, seurt ebet. O paseal e oan hag gwelet 'm eus an nor digor hag evel-just edon e-barzh. Hag foultret din gant ur roulaouenn goad e oa ma daouarn hag chomet on. Re, re. C'hwi zo ur vaouez aes, ur vaouez aes da gondantiñ? Me? Ya. Ur vaouez. Ya. Ur vaouez aes? Oh, ur vaouez aes? Ur vaouez aes! Ah! C'hwi, c'hwi a lavar traoù alato! Oh! C'hwi a gav deoc'h aes eo Aes eo mont er-maez e straejoù gant ur goulaouenn goar. Evañ ma dorn hep bezañ remerket gant tout an dud. Emañ ar pech den marv zo amañ, bezit dereat, gast ar askor. Digarezit. Unan bennak a c'hellfe lâret din pelec'h ar privezioù. Poent bras eo din. Un den marv zo amañ, bezit dereat, gast ar askor. Alato. Den ne oar pelec'h ar privezioù. Ar privezioù, mar plij. N'on ket gouest da zerc'hel ken. Oh, gant ar c'hoant karat c'heller ket ober tro ar bed. Bezit dereat, gaskor. Ar privezioù, mar plij. Anat eo, n'oc'h ket e ma flas. N'eus ket privezioù. Oh, kaoc'h! Oh! Emañ, d'an nebeutañ, Doue d'e pardono, n'en deus graet droug d'ar re all pa ne vez gant e deod. Ar wech ar brav an dra-se. N'em eus ket Gwelloc'h lavaret. gwellañ. N'em eus ket lavaret e kavan brav an dra-se. C'hwi zo komañs terriñ din va fenn. Ar pezh 'm eus lavaret en deus graet droug d'ar re all pa ne vez gant e deod hepken. Ha lavaret ho peus o Doue d'e pardono? C'hwi zo krog terriñ din va c'her. La, va den, lavaran a ran ar pezh 'm eus c'hoant. Me diontav n'em eus ket aon da lavaret e oa ur bern teil. Perak e lavarit an dra-se? Peogwir eo va soñj. N'eus ket droad da lavaret traoù fall diwar-benn ar re varv. Ah, e perak te? Morse emañ. Ba, me a gav gwelloc'h lavaret traoù fall diwar-benn ar re varv eget diwar-benn ar re vev. Ya, ya, ya. Morse ne baker ket ar babored. C'hoarvezet eo bet ganin dija, gant ar re varv, gant ar vev, gant ar re vev. Met gant ar re varv, James. Allez, deomp dezhi, peogwir ez eus droad. Ouzhpenn bezañ ur bern teil, e oa ur genaoueg echu. Ah ya, ar re wellañ a ya da gentañ. Ar re fallañ a chom. Ijin en doa. An dra-se n'eo ket sur tamm ebet, hein. Non. Neuze, ma breudeur, ma mignoned, perak kement all a gasoni outañ Hein Ba, peogwir eo ret lazhañ memes tra. Ya, ret eo lazhañ pa vager kas ouzh an unan bennak. Ya, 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 mat, mat. Met lavarin dit perak kement all a gas. O, kes den. M'ho peus c'hoant da glevet va soñj? Ne c'houlenn en tra diganeoc'h. M'ho peus c'hoant da glevet va soñj? Tort e oa penn-da-benn. Ur paourkaezh den, ur mad da netra, ur roll-boued, sot penn-da-benn, zo da stagañ, zo da graouañ, zo da varrañ. Eürus an hini a vag kasoni ouzh ar c'helien. N'en deus kasoni ouzh tra all ebet. Oh, finoc'h eo ar gelien eget an dud ma peus c'hoant da, da glevet va soñj. Deroul an tra diganeoc'h. Dreist-holl ma'z eo evit lavaret konerioù ma peus c'hoant da glevet va soñj. Ne rouler netra diganeoc'h kennebeut. Ma! Milionoù a viliardoù a vilionoù a viliardoù a milionoù a viliardoù a milionoù a viliardoù a miliardoù a vilionoù a milionoù a relien! A rel! en em stagañ war an douar-mañ eget seizh miliard a dud ne c'hellont ket d'ober. Un den marv zo amañ, bezit dereat gast ar skor. Ha c'hwi Dereatoc'h, c'hwi, a gav deoc'h Penaos 'ta Emañ ivez o krog a skuizhañ ac'hanon. Penaos 'ta N'omp ket dereat, me Dereat on-me. C'hwi gav deoc'h eo dereat kaout ur penn evel hor hini Evel ur penn evel hor hini, ne roula ket N'hallont ket goulenn d'ar re all da bezañ dereat. Ma peus c'hoant, e va soñj. Gant ur penn evel-se e chomfen er gêr pell an deiz. Ya. Hudur eo penn. Ur penn da ober aon d'ar vugale ha d'ar merc'hed yaouank. Ur penn loudoù. Ur penn da ober aon. Ur penn da nompas diskouez en un interamant. Non. Ur penn d'ober mezh da Breizh a-benn. Eh, selaouet, selaouet, eh, eh, selaouet, eh. Bez eus un den marv amañ. Eh. Bezit Non, mais gouzout a ouzomp ez eus un den marv amañ. Perak e vefe mañ o mod all? Ni a zo amañ evit arvestiñ anezhañ hag o arvestiñ anezhañ emaomp. Ah ben c'est, c'est vrai. Enfin, ret eo lavaret e vefe plijusoc'h, plijusoc'h arvestiñ an den bev. Hein Hag emañ Hein Hag emañ Eh, ma oa forzh petra Ne oa ket forzh piv Un deiz bennak, ne vo ket klevet anv ken deus outañ. Fit, aet diwar-wel, echu, perechu, ha nebeutoc'h a chok evel-se. Oh, laoskit ac'hanon da zivinout. Oh, deomp gant ar foultr. Ciao Moi ya, taol a ra toull lastez. Deviñ anezhañ. Poazhañ anezhañ. Tro ra anezhañ e tammoù bihan ha lakaomp anezhañ dre ar roadoù. Rabat Perak klask pemp troad d'ar maout Dispartiañ e draoù ken etrezomp. O c'hoari poker C'hoari poker An den marv zo amañ, ha bezit dereat gast ar skor. E anit da gomz eus kaoc'h. Lod zo gant ar c'hont-karrad amañ. Emañ zo krog da skuizhañ ac'hanomp. Penaos dont a-benn da pediñ un den marv pa vez un den a c'houlenn ar privezioù hep ehan? Ur gont zo alato. Skoulmet eo ar bouzelloù. Ba neuze, diskoulmit. Dalc'hit ba ho c'hoant. Re a brun am eus drebet. Paket 'm eus ar foerigell diwar re a brun. Ne ran ket foutekar gant ar marv. C'hoant 'm eus mont d'ar privezioù. Gwelet un den marv a ra foerigell deoc'h? Tamm ebet. Ran ket foutekar gant an den marv. C'hoant 'm eus mont d'ar privezioù. Ne komprenan ket peseurt liamm a zo. Etre etre ar fourrigell hag ar prun Ne c'heller ket kaozeal diwar-benn traoù all. Emañ a-wech un den marv amañ, met bezit dereat memestra. Koulskoude, ha den ebet amañ ne c'hell lavaret ar c'hontrol. Mais koulskoude, Ez eus ur flaer amañ Ya. Ya. Ha flaerañ a ra muioc'h-mui Ya. Un den louz e oa, ul loudour, ul loustoni. N'eo ket gantañ eo bet ijinet ar savon? Hag e loeroù. Va Doue, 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 e loeroù. Santout a ran santout a ran ar c'hwezh anezho eus amañ. N'eo ket gant al levroù ez eus c'hwezh evel-se. Gantañ eo. Gantañ. Oh mais, ah mais spontus, mais ah spontus eo flaer a zo, ah spontus. Oh. Forzh, forzh petra e vefe. N'eo ket eñ a zo ar flaer-se gantañ, m'ho peus c'hoant da glevet va soñj. Atav ez eus bet c'hwezh fall gantañ, met aze, bremañ, neuze, nann memes tra. Lavaret e vije, vije mais, mais flaer a, a c'hwezh Mais, mais, c'hwi, c'hwi là amañ, n'emaoc'h ket gant ar c'hoant karakin. Nann, nann, tremenet eo. Paseet eo. Ya, mont a ra gwelloc'h, mont a ra gwelloc'h, met arabat din fiñval. Ar foerer! Ar foerigeller! Graet en deus dindanañ! Ket, touiñ a ran. Arabat din fiñval. Set' ar re soñjoù ganeoc'h avat? Savit an o zav neuze. Ah, arabat din ober. Re zañjerus. Neuze, ma mignoned. Arabat derc'hel an traoù kuzh. Lavaromp ar wirionez. Piv, an antouez, N'en deus ket bet c'hoant da vougañ an dre-sañ Mais, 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 un vrai, un vrai meus e oan o skeiñ gantañ, gant ar morzhol hag ar gezel war izel war gern e benn ha lopañ gant morzhol.